Okay, welcome everyone. I'm Doc Vince, Doc Vince Neo, Doc Enteng. I'll be your host diri sa mga pita, and we will talk anything and everything under a cup of coffee. So, anyway, in this episode, we will be talking about politics, election May 2022, and ang atong guest, he will be running for office sa Isulan. He is an engineer. So, ladies and gentlemen, stay tuned because you will be in for a very good treat. Now, if this is your first time today, start now by liking, following, hitting the notification bell, and subscribing so that every time we do live broadcast, you will be notified. This is brought to you by Kinasangan Foundation Incorporated and Guana Pro C. Boost your immune system. Now, bantay mo sa mga hackers, scammers, or fraud, and I'll make another episode of that. Kaya bago lang ko na-hack, bago lang ko na-scam, kay Kuyaw na karon ang cybercrime. So, going to our guest for today, ladies and gentlemen, please help me welcome our guest, Engineer Marvin Dalanon. Engineer, mayong gabi din na sa inyo. Mayong gabi man, Doc, and mayong adlaw dara sa inyo. Engineer, before ta mag-proceed sa atong mga dinagko nga question, sugod sa ako sa ginagmay. Unsay paborito nimong kape? O nagapangape ba ka? Muna'y pangutanan ako. Kape po ko, Doc. Ang akong ginakape nga paborito na ako, native coffee. Kung native, what do you mean by native? Kanang hinimo gyud din na sa tuwa, nya dinukdok gyud din na sa dire sa locally, no? Broad. Bali broad siya gyapon. Pero local. Local. Now, engineer, going diretso na ta sa topic. Kamusta ang Isulan? Okay, man, Doc. Ang Isulan is still an improving town. Now, pinaka-first question din. Kinsa si Engineer Marvin Dalanon? Ako, nagdako sa Isulan, Sultan Kudarat. From my elementary days, Kinder 1, Kinder 2, dira na ako sa Calawag Central School, nag-eskwela, no? Until grade 6. And high school, nag-first year ako, and second year sa Sultan Kudarat National High School, now Sultan Kudarat State University, and then third year and fourth year sa Notre Dame of Isulan. And my college sa Notre Dame of Marbella University. I graduated 1996 as a Bachelor of Science in Civil Engineering. During college days, I am the Supreme Student Government President during fourth year and my fifth year, 1994, 1995, then 1995 and 1996. Kadali lang. Engineer, pag ingon nimo you are active yun sa student council sa una pa. During that time, yes, grabe na imong activity. So, community organizing, hanas yes, na kaana. You've been exposed to that so sa sugod pa lang. Yes, Doc. Because the Notre Dame of Marbella University that time, more than 6,000 ang population. Oh, wow. Very interesting. Kay usap po naman kabutang may gwapong may balan po sa mga tao na ang pagserbisyo naanadaan sa pagsugod sa college pa lang. So, and at the same time, you exposed na ka sa pagtabang and yes, community organizing. Oh, okay, go ahead, engineer, please. And during also that my college days, membro kita sa Honor Society. Ang Honor Society, one of the programs ng Honor Society for us members to teach or sa mga medyo mahina sa mathematics, no? Nagatudlo kita, bulig sa mga other students na medyo mahina sa mathematics. After my graduation, March 1996, nag-take ako board exam May, March, April, May. 2 months after my graduation, nag-take ako sang board exam kag sa kaluoy sang Dios nakapasar. Engineer, with istoryahan nato itong imong educational background, no?
Yes. Regarding sa family, no, maybe you could talk more about background sa mga pamilya din na sa isulan. Yes, Doc. My father is a contractor by profession and the president of the Dalano Construction Corporation. As of this moment, I am the vice president. And my mother is the treasurer. Almost all of my brothers and sisters, except the one employed sa government, is not a member of the corporation. You did mention na nakay igsoon pod na pareha, kalig na ko, Dr. Pod. Sakto ba ko? Na, Doc, employed sa Sultan Kudarat Provincial Hospital, internal medicine ang iyang specialty. Nice. Now, kabalo ka engineer, sa mga decisions kinabuhi, nagid kay mga guiding principles, no? Especially kabalo ko when you run for student leader sa una, nagid kay mga prinsipyo na imong gina-follow, and even running a company, and even pati pagpadagan sa inyong corporation. So I think ang gusto na ko may balaan na unsay imong guiding principle sa imong kinabuhi, kinsa gyud nagatabang sa maunsa na siya. Sa leadership, akong guiding principle is to lead by example and to lead through empowerment. To lead by example, as an engineer, hindi lang engineer ang akong nabalaan. Kabalo man ko sa mga heavy equipment operation. Actually, may ara ako sang anom ka National Certificate 2, no, NC2 sa TESDA, sang anom ka heavy equipment operation. Number 1, payloader or wheel loader. No, then road grader, dump truck, bulldozer, backhoe, and road roller. No. Tungod gusto kita nga as a leader, kabalo man kita sang ila trabaho sa aton mga tao, kag mag-guide ta sila sang tama sa ilang ginatrabaho. As a leader, lanta, we are also an example sa aton nga ginatrabaho para sa makasunod sila sang maayo, no? And through empowerment, meaning ako pag magpatrabaho ako sa tao, I will ask him kung kabalo ka ba sini nga trabaho. Hindi ako kabalo, kundi ginapamangkot ko siya kung kabalo siya para kung kabalo siya, then wala na ko problema. If not, kung may kulang gamay, dagdagan ko sa ako nabalaan. Meaning, gi-empower ko siya nga para hindi siya magsalig sa akon, kundi siya mismo magamit niya ang iya talent nga free siya, basta tama lang ang iya ginahimo. Engineer, how would this apply sa kung mudagan ka for public office, no? How ang imong life guiding principle sa empowerment o live by example, how would this apply? Yes, Doc. As a leader, we need to be a good example sa aton followers. We are not a boss, no? We are leaders. Kaya kailangan naton nga makita nila nga ang ginahimo ta hindi kontra sa aton ginahambal. Sa kung ikaw leader, ikaw dapat ang mauna. Hindi nga ikaw ang magsugo para ang tao magsunod sa imo. Kundi ikaw ang mauna. Nice. Now, moving to our next question. I know na daw successful na gyud kamo sa korporasyon ninyo. Successful ka sa private life nimo. Successful na mo sa imong profession as an engineer. Ang pamangkuton ko sa imo, what prompted you to run for office? Daw nami naman ang pagkadagan mo sa imong panginabuhi. Pero ngano pa man na magdagan si engineer for public office? The number one reason nga magdagan kita for public office is to serve the people. Serving the people is also serving God and to glorify God for the service. No, hindi nga i-glorify ang sarili ta, but because of our service to the people, we glorify God. Amen to that. I'll be more specific, engineer. What have you seen? Ano ang nakita mo sa isulan? Lantaw mo, kinanglan nila og serbisyo nimo, and ang service nimo is to run for government office. So what are the things na nakita nimo na really prompted you sa isulan? Not just
kato you did mention na it's your heart to serve the people, but ang question is unsay nakita nimo sa isulan that prompted you to run office na kinahanglan ang imong serbisyo? As a contractor, ang akon nga mga project as of this moment is more on irrigation. And for that reason, nakita ko ang need sa mga farmers. Agriculture gid ang akon subong nga ginatutukan. Siguro ang iban mamangkot, hindi ka man farmer gid, engineer. Pero actually, nakatanong man ako, pero mais. Pero dira ako nakita, kay tungod nga ara ako sa irrigation projects, kita ko ang mga needs and kakulangan sa pagserbisyo sa mga mangunguma. Karon engineer, siyempre no, since sa contractor sakto gyud kayo ka kay nakita mo gid ang need sa manguuma, irrigation, and kung gwapo ang irrigation sa gwapo ang yield, no? And Yes. kung ingana mas malambuon ang ang mga farmers kay Yes, no. mo increase ilang yield, and then happy ang economy sa happy economy sa isulan. Now, next question to you is, kung makadaog ka, pagmata nimo sa buntag, text message na ang mga pamilya, engineer, number 1 ka, daog ka. What will be your first 100 days? Unsay agenda, unsay himuon nimo sa first 100 days if you win the position? Sa first 100 days, ang unahon ko is pasalamatan ang Ginoo kag pasalamatan ang aton nga mga constituents sang isulan. Then start ko na ang akon nga ginhambal nga mga about sa akong plataporma for the agriculture sector, no? We will start how to give or to implement ang akon nga ginpangako para sa agriculture sector. One of that gusto ko matabo kag gusto sang mga farmers, no? Actually before ako nag-file sa akong candidacy, nag-istorya ako sa mga farmers, especially particularly sa farmers malapit sa akong nga balay, no? More or less mga mga 2 kilometers away. May mga dagko nga farms dira sa Kudanding kag sa Sampaw. Ginistorya ko ang mga officers sang dalawa ka irrigators association, ang Masbakas kag ang Kumasa, nga kung ano ang ila nga kinahanglanon. Actually, responsibilidad na ginhatag sa amon nga incoming mayor, Engineer Elias Sigura, kung ano ang inyong komitiba, kamo ang mag-research sang inyong maging plataporma di gobyerno for that sector. And kay ginpili ko ang agriculture sector, isa sang akon nga research is ano ang gusto sang katawhan, hindi nga gusto sang amon nga grupo, no? Hindi pwede nga ang amon gusto ang masunod nga maging plataporma namon. Actually, ang amon nga plataporma is good governance and development. And development, isa ina nga kinahanglan naton is ang agriculture. Amo nga nagkanto ako sa dalawa ka irrigators association para pamangkuton ang ila kinahanglan. And one of the nga pinagit nila ka importante nga gusto nga matabo nga malibre ang ila nga crop due. Ano ang crop due? That is 500 pesos per crop per hectare, no? Gusto nila nga mabuligan ang ila asosasyon nga malibre na siya nga mga subsidize ang LGU. Ang more or less more than 3,000 hectares ang isulan. I-subsidize, that is 1,000 more or less, less than 4 million pesos. Ina siya gamay nga bagay para sa LGU sa isulan nga pag-subsidize niya kag ang pamangkot sa iban legal ba nga maging subsidy ina sang LGU? Yes, it is legal because Irrigators Association is also a constituent and a legal association sa mga farmers, no? Kag kung kaya ba sang aton nga LGU, no? Kagamay sang 4 million kung ibase naton sa iyang era, more or less mag-abot na sa 500 million. And 20% of that is 100 million for the 20% development fund nga pwede pagakuhaan sang crop due nga assistance sa mga farmers. And for the first 100 days, pangitaan naton sang paagi nga
nga masubsidize dayon ina para ma-realize ang ila ginahandom sang farmers. Kay actually ina siya nga crop Joe, ginaawayan sang mga irrigators or sa mga farmers tungod sa panukot sang mga officers sa ila. Pero ang pagpanukot sa ila sang officers is a responsibility of the officers of the association. Kaya para wala sila sang awayan o para wala sila sang baisan, mas maayo nga ma-subsidize ang LGU kag ang ila budget permanente kag makahimo sila sang budgeting nga tama perme. Kay kung ibase sa ilang pagpanukot, kung kisa 30 or 40% lang sang ilang target ang mahimo nila. So, engineer, for that to be achieved, kinanglan yun na sa naay legislation sa council, no? And, Oo, kinanglan siya. So once na may approval sa legislation sa council, definitely mahatag na sa itong mga mang-uuma dira sa isulan. Yes, Doc. Now, with the help of the team, kay hindi man pwedeng ako lang isa. No? Sakto. Hindi man gyapon mahimo kung ako lang isa, and we need our mayor and the vice mayor. Ang aton nga mayor, incoming mayor is Engineer Elias Segura, and ang aton nga vice mayor is Attorney Arnold Armada, and also a capable person as vice mayor and as a legislator. Kailangan naton ang attorney or a lawyer. And ang vice mayor man ang head sa council, di ba? Legislative council. Sa legislative branch. Now, daghan kayong salamat, engineer, no, na guest ka na ako diri sa mga pita. And siguro in the future, no, I will invite you more kay kung may mga questions pamangkuton ang mga tao na mga constituents sa isulan. Yes, kung may ara sila mga questions sa imo, diretso tubago nato dire. I am still willing for and also I would also like to invite all your mga kauban, not just sa imong partido, pati speakas partido, kay ang purpose nato, my purpose here is para mailhan sa mga tao kung sino ang nagdagan sa posisyon. And then, and it would really help them to decide which is right for isulan. And it's a marketplace daw nagtawa na engineer daw, bidding ba ang mga kandidato getting for the people's vote. And I see a huge value na ma-contribute yun nimo. So before we close down, ihatag ko ang full screen sa engineer. Final thoughts, imong message sa mga tao dalang tao diri, pwede kay i-share mo man ni sa mga kauban mo sa isulan. Yes, ano ang message nimo sa ila, first to your constituents, then you can give a shout out sa mga kauban mo, no? Give your shout out and how they could contact you. So go ahead, engineer, the floor is yours. Sa mga taga-isulan, maayong gabi sa inyo tanan. Siguro madamo ang natingala nga nag-intra ako sa politika. Actually, politiko na ako sa akon nga during my college days, and after my graduation, hindi ko na ginintrahan. Because nga gusto ko tani nga magserbisyo sa katawan in a private way. Pero kay may ara sa nakakita sa ang aton nga potential, amo nga ginpili nila kita nga masulod sa team kapamilya. No, and for me, it is an opportunity nga nakita nila ang aton nga potential. Kay as a contractor and the president of the Region 12 Contractor Association, the Sergeant Contractors and Construction Materials Industry Association, bisan wala pa kita sa politika, nagabulig na kita sa mga skilled workers nga para magkaroon sang mga training and upgrading sang ila skills kag magkaroon sila sa mga in situ. Damo na kita sang nabuligan, meaning hindi na tani naton kinanglan nga magdalagan para sa sanggunian bayan para lang makabulig sa katawhan. Nagabulig na kita daan. Galing mas maayo nga ara kita dira para mas dako pagid ang mahimo naton. And for that, nagapasalamat ako sa mga taong naga-support kag nagahatag sang mga dugang nga mga ideas
para mahimo naton ang aton nga plataporma kag makahimo kita sang serbisyo nga maayo para sa mga katawhan. Amo lang ina kag madamo nga salamat kag maayong gabi sa inyo tanan. Mayang gabi sa inyong tanan. Engineer, may ara ka pa shout out kung may ara si Mrs. imong pamilya. Ikamusta na lang ko. Shout out nimo kung Sige. kauban mo ng mga counselor, si mention nimo mga name nila na mo magdalagan. Oo, ang aton nga incoming mayor for 2022 is also an engineer, my colleague, Engineer Ilyas Noy Sigura Jr. And for the vice mayor for incoming May 2022, Attorney Arnold Hernais Armada. No, kapabol gid siya kay siya isa ka lawyer. Then other SB members nga nag-file nga incumbent karon is number 1, Dondon Apiado, Honorable Dondon Apiado. Then Honorable Darlene Lama, Hiso Lama, Honorable Morning Mejia. Sila nga aton nga tatlo ka incumbent. Then ikaapat ang aton nga vice mayor incumbent SB member sa karon. Apat sila nga nagsulod sa aton nga grupo as incumbent karon nga year. And then ako also an engineer and another one ang kapitan sang Kudanding asang Dansuli nga isa man ka engineer kag classmate ko sang college kag sang high school. Kapitan Jofer Dorana. Then ang isa pa naton kaupod nga kapitan man sang Kalawag 2 si Honorable Bebot o Moises Bebot Dular. Then another one is ang manghod sang aton dating nga vice mayor kag nag-run man sang mayor sa Isulan, si Attorney Cyrus Torinya, ang iya manghod nga classmate ko man sang high school, si Doktora Ninabet Torreña Hong, no? And last but not the least, ang aton nga retired police sang Isulan, Lieutenant Nicolas Papang Zambrano, no? Amo nang aton nga ticket sa incoming May 2022 election. Salamat kayo, Engineer. Di ba may ara ka na moto na ginamention ng permanente to, serving God? Ano tong moto nimo? Service to the people and unto God. Service As unto God. To- To the people. Okay, service to the people and as unto God. Daghang As salamat unto kayo. God. Daghang kayong salamat, Engineer, for being here, and we will have more of this. Imbitahon na ko ang imong mga kauban. And for those who are watching right now diri sa mga pita, always know your candidate. Ila-ilahan ninyo para sa itong himo karon, nag-ila-ila na to si Engineer Marvin Dalanon, who will be running for office sa Isulan this 2022 election. And unsa sila o unsang value ilang ma-provide sa inyohang lugar. This is Doc Witz signing out. Ang ako maingon, stay safe, be safe, and God bless you all. Bye-bye. Engineer, bye-bye, Engineer. Salamat, Doc. Bye-bye. Salamat.